הזמר מתיסיהו חוזר אלינו להופעה ביום רביעי בבריכת הסולטן בירושלים וביום חמישי בברבי בתל אביב. השוק השחור פגש אותו בסמטאות ירושלים עם חבר מוכר ושעיר. שלום מוישה. אתה לא רפי מהשוק השחור? זה אני. מה אתה עושה פה? מה אני עושה פה? כן. אני בא לראות את מתיסיהו. אתה? אתה בעסקי ההיפ-הופ? הוא לימד אותי לעשות ביטבוקס. ביטבוקס? כן. אוקיי, זה יכול להיות מעניין. בוא נשמע. Hey! What's that awful noise that you're making? That's called beatbox. I was just like walking by. When you go with the three basic sounds, the drum sounds, is the kick drum. Boom. Then you got the snare sound is a, and then you got the cymbal. All my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more war, and our children will play. One day, said one day, oh one day, but it oh one day, said one day, oh one day. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around. Cause all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more war, and our children will play. One day, said one day, said one day. But oh, one day, said one day.